Awe nos ta inaugurá e ofisinanan permanente di Departamento di Mucha i Hóben. Esaki ta un departamento ku tin komo meta prinsipal traha riba protekshon di nos muchanan i nos hóbennan. Esaki ta un proyekto ku a sali di Social Crisis Plan ku nos a bin kuné durante Gabinete Wever-Croes I, kaminda nos a pone trinta i piko mion disponibel pa bringa problemanan sosial ku tabata tin den nos komunidat. I mi a bisa el trese tur esnan ku ta traha den e vèlt sosial, vèlt di enseñansa, vèlt di salubridat, vèlt di hustisia huntu, tur ku e protekshon di muchanan na promé lugá. Mi ta felisitá e tim ku hasi esaki posibel, e motor di e proyekto aki Sue-Ann Ras, i espesialmente mi ta gradisí mi kolega Rocco Chong ku a kontinuá ku e vishon di Minister Glenbert Croes e tempu einanan, a pone su propio vishon den dje i ku su kurashi i determinashon awe nos ta mira ku e proyekto aki ta bira un realidat. Pabien Aruba! Pasobra atraves di e departamento akinanan nos muchanan ta haña e atenshon i e protekshon nesesario ku tur mucha ta buska di adultonan. Awor ta na nos komo adulto pa duna di nos banda nos kompromiso ku nos ta bai kuida nos muchanan i nos ta bai protehá nan di tur malo ku por pasa ku nan.